Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál lamenta impedimentu ne'ebé Ministru Administrasaun Estatál halo ba Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu. Expedito Dias Ximenes konsidera asaun ida-ne'e hanesan intervensaun ida ba servisu jornalizmu. Iha loron 21 ne'e, GMN konvida Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, João Bosco dos Santos, atu preenxe programa Grande Entrevista, hodi ko'alia kona-ba dezenvolvimentu munisípiu Aileu, liuliu kona-ba progresu no dezafiu. Iha kontaktu ne'ebé GMN halo ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu aseita atu preenxe programa Grande Entrevista ne'e, no GMN mós halo anúnsiu ba públiku kona-ba entrevista ne'e. Maibé iha kinta-feira lorokraik, GMN simu mensajen katak Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu labele marka prezensa iha programa Grande Entrevista, tanba la hetan autorizasaun husi Ministru Administrasaun Estatál. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál konsidera asaun ida-ne'e hanesan intervensaun ida ba servisu jornalizmu. Ko'alia kona-ba kestaun Prezidente Autoridade Munisipál Aileu nian, ne'ebé tuir informasaun katak kombinadu tiha ona atu bá iha talk show ida iha média balun. Depois derrepente kansela sein informasaun. Tantu ida-ne'e loloos ne'e hahalok ladún di'ak. Tanba média iha direitu atu bele entrevista ho sé de'it, i sé de'it mós bele ko'alia naran dehan nia ko'alia ne'e tuir duni nia kompeténsia ne'ebé iha, ho domíniu matéria ne'ebé nia domina. Informasaun ne'ebé la'o, tantu ita akompaña iha média balun, tantu iha hanesan fali entidade seluk ou superiór bandu fali nia subordinadu ida atu bá ko'alia. Tantu se ida-ne'e loos, tantu se ida-ne'e loos, tantu ne'e ladún tuir ona Kódigu Étiku Jornalizmu nian. Tantu ne'e bele dehan katak iha intervensaun ba iha direitu ema ida-ne'e atu ko'alia tanba, hanesan ohin ha'u hatete, ita-nia artigu 40, 41, tantu iha liberdade de expressão, liberdade de imprensa, portantu ema hotu iha direitu atu bele hato'o nia hanoin. Expedito Dias Ximenes mós promete sei husu klarifikasaun husi Ministru Estatál kona-ba razaun bandu Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu. Maibé ha'u sei ko'alia, ha'u husu took ba señór Ministru, loos duni ka lae, nia bandu, se bandu ne'e la loos, ne'e hahalok labele halo tanba membru governu hotu-hotu iha direitu atu ko'alia, tuir nia kapasidade no kompeténsia, tanba durante ne'e membru governu hotu bele ko'alia ba meius komunikasaun, ba órgaun komunikasaun sosiál, tuir nia kompeténsia ne'ebé iha. I Primeiru-Ministru, señór Primeiru-Ministru nunka bandu membru governu sira atu ko'alia ba iha órgaun komunikasaun sosiál. Antes ne'e, Primeiru-Ministru haruka jornalista hodi husu klarifikasaun husi Ministru Administrasaun Estatál ne'ebé bandu Prezidente Autoridade Munisipál sira fó entrevista ba média. Iha Timor-Leste, Prezidente Autoridade Munisipál sira nomeadu husi Primeiru-Ministru, tuir proposta ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál. Ekipa kobertura, GMN.